Kalang. Penap chuke alam chethan vek nangji neke nangkroi si nangkroi ke nangtum BJP asorkar atum, kopi a-field kekhuri, kopi a-campaign kevanglo, monit aphan ketheng kechok, bang apiso aphan nangtum ketheng kechok, bang adukan nangkephri, laso kaparvung phlu lo. Nangphu nangarpu dai, nangarpu no, chechakdunlo lo. Chechakdunlo, ako lata sanjaplo lake. Apai api, laso sanjap sang ke lalo kethe. Anke laso nangphu phe, lake apai aphla. Dak neke the. Pine, ave, ave lang, ave, ave ke. Nangtheng, nangtheng. Nangtheng lo. Lapen aphrang nangcharja. Vethom nangkangdot. Kambura Hanse ta ningdolo. Monit ta amo vangve rinti he, inut banghini atum hedi. Party along alutdun pen hedi. Khei angbong kachebohong, khei angbong kacharvo, khei angbong chelangselet. La party along ni ko-an si nanglitum dodun unji. Kachiri neng ke ili Karbi akhei atum, kesung keboi chiri neng ke ili Karbi akhei atum, methang hijan. Party ajoine pen kopisi kachetheng kachechok ret nang mati. Ne pat tumi alom ta arjulong mate a-video tove ta theklong. Je kachebohong dong ho party ajoine pen kachechok lason atehang amek saide lo ho. Party ajoine pen nanglitum kachebohong re kachechok re kopilo le kedo ke. Kolo ma nangli ning kangsam hala aphan jong-on, kolo ma nang keklem kedamji akam halahai klemon, la-anchot lo. Party along dun pen nanglitum chebohong chechok chetheng nangreng nanghu chepaso pen kopilo kelongji. Hang ta kelongji ave. Haidet pulote bang mesen arleng bang nangklempipo, henodak arleng bang nangklempipelo. Ili ke kejok nang arni jok nangpo. Kolo ma nangli ning kangsam jok nangpo. Bang mane ya party alam ne pudamdetlo. Party alam mane lahemi laheno ne pupelo. Komane BJP atum meeting nangdo, dodunnon, komane APHLC atum meeting nangdo, dodunnon, komane Congress atum BJP meeting nangdo, dodunnon. Ili ke public, ili ke kachingridun nangji atum. Nat nat alam ta karjudun nangji atum. Kolo ma arjudun nangpo, kolo ma nangli ning kangsam, kolo ma nangli ning kedok, hala aphan jong-on. Party along meeting dun urlo pu aling le ili kejok raji kali mati komar dedi. Hisap si alam ne pudamdetlo. BJP along monit dovitlo pule la BJP along do-an amonit kejok lap le. Angno tun aning hang bele, monit aning nangtum phere-et thekthe, ini mata phere-et thekthe, majok ta phere-et thekthe. Lasi party pen ajoine pen ke nanglitum nangrin, nangli reng, nangli hu chepaso amek arvak vak an ane. Party along kopilo nanglitum elongdunpo ke. Non ako ke election kopilo ma vote ta jokjelang, kehai kerem thang kininelang. Lasi kejokji arni si jok nangpo, kolo ma nangli ning kangsam hala aphan si pi nangpo. Meeting nangdori tang ho kachechok kachetheng, lapu vangri tang ho kachechok kachetheng. Laso karbar bang me-o-e. De, la bang me-o-e ne matha ateng pote me-o-e. Karbi mati komarli hala tadi. APHLC punon, ha BJP punon, ha Congress punon, Karbi saide. Bang akhei atum kali, methang Karbi saide klem kedam lahai ajo, ili Karbi Anglong ajo ke. Kacharvo ra ne akam ave. Nangphan pini pharo isi nangpilok pen le nangli kai along ereng kali, ma nangphan pharo hini nangpilok pen le nangli kai arlo arjon kereng kali, chongdat jokje, chotelo jokje, kereng nangphan kali choklem jokje, chodam jokje. Lasi la party ajoine pen la chiklo jon jonni aphan chot pen ne la-an kopilo ma pupo, charvo chingchek chetheng kachechok amek arvak vak lahai klem nangji ke me-o-e lake. Kamatha thekthe atum si klem chot lahai ke hedi. Party ajoine pen kachechok dun ra, chetheng dun ra ning ke hisap si lam le therak sita meme don atum matha damtha. La party ke ningkan no dopo, non election jokpo, election jok-etlo te kangsamlo, ingsamripo. Mo vote counting detlo. Par mo election kehai kerem tinipo la-an chotlo. Tinidetlo tan par ke bang hai-etlo, bang akam pare council atum akamlo, ba bang akamlo, arleng athe atum akamlo. Ili pahai tanglo, bang nangrapji nangrapre, bang nangklempi nangklempipe lake ili. Jong hele chepudun seta bang nangklempipe abang ta nangklempipelo. Bang nangrapji abang ta chepu jokphlot pen sami nangrappo. Lale nanglitum nangning matha non. Lake party ajoine pen kachechok kachetheng, pini nangliphan nangtheng-aklo. Anke la kopilo nangli matha, kosto nangli methang. Pini bang aphan nangli bang aphan theng-aklo. Hala kopilo mathapo ke, party join-ji pen chetherak meme langtha. Ne theklong a-video, video abang paklanglo, konat kopima labang arong ta neli pupelo. Theklonglo ne laso video, party join-ji pen kachebohong, lason amek saidelo, theng-ak-akdetlo, lason aphu, lason ajut ta mek saidelo. Si party join-ji pen kachechok kachetheng ra kopilo longpo ke. Pharo isi hini na kelong pen la glass isi ok kethan pen hedi. Lake nangli arnisi hajora choklem ta cholongji. Nangpiso nangso pen rengdok rengni cholongji, lake nangkam choklem non la meme la. Party join-ji pen hedi. La korte muti hem ri don rap hedi kachervo re dali ave. Koloma nangli ning kehang hala jong, koloma nangli ning kangsam hala klem mo la-an cholo. Chetherak meme ili Karbi atum he, la-an pen aburboklo ilitum. Pi pulo pulote, party join-ji pen kachechok kachetheng. Ko-anlo ke mere dedi. La sorkar akam lake bang political atum akam lake. Ili public atum kachechok chethengpo, bang arleng kethe atum kachemi-et saide. Ilitum si la kethek kachekrong dundun he, la public la party longdunpo kangtang kachekrongdun, mate kethek kere kachekrongdunpo lapu vangri. Nangtum halaso party, nang halaso party pu. Lasonsi puthap re. La asapso matha chatha ho. Lake pini penap aphan chonai party join-ji ke. Bang election hai-etlo te bang si ingsai. Kopi konatsi klem kedam nangji ma lake ili chong hele kejongdun eri, eriso lap seta nangklempi abang kali pute nangklempipe lake. Ilitum party join-ji pen chebohongdun arni ale ave. Ngethan non, non marli atum de. Bye.